Ibinyabutabire biboneka muto n'imboga kandi bifite akamaro kanini ku buzima bw'umuntu. Urunyanya ni igitabo gikomeye gikwirakwizwa mu mbuto nka tomates, karoti n'ibindi. Kimwe mu by'ingenzi bigize imikurire. Ibinyabutabire byangiza umubiri, kikarwanya stress oxidative, gishobora kugabanya ibyago byo kugira indwara z'umutima, kanseri n'indwara z'ibihaha. Urunyanya rushobora kandi gufasha mu kurinda imyanya myibarukiro no kuvura ibibazo bitandukanye by'amaso. Betaravene ibinyabutabire by'ubwoko bwa carotenoid kandi biraboneka mu mboga zifite ibara ry'icyatsi n'uruhu rw'orange. Karoti, ibihaza na spinach ni isoko y'icyuma kigira akamaro mu kurinda no guteza imbere ubuzima amaso. Gukura w'amaso atukura ndetse no gufasha mu gusukura uruhu. Beta-carotene ifasha mu kurwanya indwara z'umutima, kanseri n'izindi ndwara zifata umubiri, ikurinda imyanda y'amaso ndetse ibe muri ibibazo byo gutakaza ubuzima busanzwe. Muri make urunyanya na betarave bifite akamaro kenshi ku buzima bw'umubiri, bigatuma biribwa byiza mu mafunguro yacu. Ni byiza kugerageza kwinjiza ibinyabutabire mu mafunguro kugira ngo bigire ingaruka nziza ku buzima. Oh, I don't have enough money to start investing. Sounds like you? Urunyanya na betarave ni ibinyabutabire biboneka muto n'imboga kandi bifite akamaro kanini ku buzima bw'umuntu. Urunyanya ni igitabo gikomeye gikwirakwizwa mu mbuto nka tomates, karoti n'ibindi. Kimwe mu by'ingenzi byangiza imikurire. Ibinyabutabire byangiza umubiri, kikarwanya stress oxidative, gishobora kugabanya ibyago byo kugira indwara z'umutima, kanseri n'indwara z'ibihaha. Urunyanya rushobora kandi gufasha mu kurinda imyanya myibarukiro no kuvura ibibazo bitandukanye by'amaso. Betaravene ibinyabutabire by'ubwoko bwa carotenoid kandi biraboneka mu mboga zifite ibara ry'icyatsi n'uruhu rw'orange. Karoti, ibihaza na spinach ni isoko y'icyuma
ingirakamaro mu kurinda no guteza imbere ubuzima. Amaso gukura w'amaso atukura ndetse no gufasha mu gusukura uruhu. Beta-carotene ifasha mu kurwanya indwara z'umutima, kanseri n'izindi ndwara zifata umubiri. Ikurinda imyanda y'amaso ndetse ibe muri ibibazo byo gutakaza ubuzima busanzwe. Muri make urunyanya na betarave bifite akamaro kenshi ku buzima bw'umubiri, bigatuma bibagiza mu mafunguro yacu. Ni byiza kugerageza kwinjiza ibinyabutabire mu mafunguro ngo bigire ingaruka nziza ku buzima. Urunyanya na betarave n'ibinyabutabire biboneka mu mbuto n'imboga kandi bifite akamaro kanini ku buzima bw'umuntu. Urunyanya ni igitabo gikomeye gikwirakwizwa mu mbuto nka tomate, karoti n'ibindi. Kimwe mu by'ingenzi cyangiza imikurire y'ibinyabutabire byangiza umubiri, kikarwanya stress oxidative, gishobora kugabanya ibyago byo kugira indwara z'umutima, kanseri n'indwara z'ibihaha. Urunyanya rushobora kandi gufasha mu kurinda imyanya myibarukiro no kuvura ibibazo bitandukanye by'amaso. Betarave nibe y'ubwoko bwa carotenoid kandi biraboneka mu mboga zifite arajyatsi n'uruhu rw'oranje nka karoti, ibihaza na spinach n'isoko y'icyuma. Akamaro mu kurinda no guteza imbere ubuzima bw'amaso, gukuraho amaso atukura ndetse no gufasha mu gusukura uruhu. Beta-carotene ifasha mu kurwanya indwara z'umutima, kanseri n'izindi ndwara zifata umubiri. Ikurinda imyanda y'amaso ndetse ikabikemura ibibazo byo gutakaza ubuzima busanzwe. Muri make urunyanya na betarave bifite akamaro kenshi ku buzima bw'umubiri, bigatuma bibirirwa biza mu